Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlil fala hadiya lahu. Segala puja, mari kheueh sama-sama geutanyoe puwoe keupada segala pemilik puja nyang ka lheueh geuciptakan bumoe deungon segala nyang na di dalamnya, laôt, gunong, batat kayèe gati, dan manusia sebaik-baik hasil ciptaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, yaitu Allah Azza wa Jalla. Allah nyang ka lheueh neuutus sidroe peusuluh Gobnyan untuk geubri teuladan bagi geutanyoe banmandum teuntang pakriban tata cara taturi Allah, kiban cara seumbah Allah, kiban tata cara tabahgia udép dan maté. Na kheueh sidroe peumuda utusan nyang beugelar Al-Yamin nyan, beunama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet dan saleuem sabe-sabe dan saban-saban geutanyoe kirém keupada peunghulée junjungan beserta keuluwarga seukalian sahabat seuseulingka. Keutakziman ulôn tuan keupada gurée geutanyoe, abi sibagoe ayah kamoe ngon bunda sibagoe mak kamoe. Keupada ngon-ngon nyang lôn sayang. Dan lom lheueh nyan keupada banmandum rakan lôn nyang ka hadir nibak nyang teumpat mubahgia nyoe. Seumoga geutanyoe banmandum neuridha oleh Allah untuk saban-saban meuhimpon di syeuruga sebagaimana uroe nyoe. Dalam keuseumpatan singkat nyoe, na izin kheueh ulôn tuan sampaikan saboh soalan udép. Di mana soalan nyoe kheueh nyang seudang teujadi di lingkungan geutanyoe uroe nyoe, yaitu gaséh salah muphom, atau meunyoe takheun bahasa laén jih, cinta gagal paham. Beutasadari oleh geutanyoe banmandum bahwa pemilik daripada gaséh nyan na kheueh Allah Taala. Allah neubri rasa gaséh-meugaséh bak manusia, bahkan bak hewan sekalipun. Saling sayang dua droe ureuëng chik, ureuëng chik sayang keu aneuëk, guru sayang keu murid, murid sayang keu guru, dan lain-lain. Begitu lain. Maka daripada nyan, meusabab gaséh meuasai dari Allah, hendaklah tameubeuet gaséh-meugaséh nyan ateueh peue-peue nyang geuridha oleh Allah. Gaséh nyang bukan kareuna Allah, maka tatinggalkan. Sering takalon dalam siuroe-uroe lom boh saboh tamsilan. Di kutika sidroe-droe aneuëk jilakée sipeue-peue bak ureuëng chik kareuna sayang, dumpeue geupeuturot tanpa geukaji dilée. Peu kheueh Allah ridha atawa hana ateueh beuet nyan? Di kutika aneuëk han jitém seumbahyang, kareuna sayang han geupaksa, han geupoh, tapi geubiarkan. Nyan kheueh nyang lagée nyan nyang lôn maksud guna bak judul gaséh salah muphom. Meusalah that ureuëng chik nyang lagée nyan cara geusayang. Meunoe meuseu teukeudi dalam saboh rumoh nyang seudang tukon. Di dalam nyan na sidroe aneuëk nyang teungeut. Pasti ureuëng chik akan geuilah daya. Geuilah daya. Geupeungoh. geupeugah. Geupeugah dan geubahu aneuëk nyan nyak bék tutong. Nyoe meunan. Meunyoe tabandeng apui tantong rumoh deungon apui neuraka, soe leubeh karakan? Teuntée leubeh ka apui neuraka. Nah, meusab meunyoe hana taibadah keu Allah, maka akan geutot lam apui neuraka. Seumeustinya ureuëng chik bunoe geupaksa aneuëk gobnyan nyan icén seumbahyang, geuilah daya, beuleubeh brat nibak geutakot geutongon apui donya. Meunan cit nibak peundidikan. Meusé ureuëng chik sayang keu aneuëk, seumeustinya hal nyang paleng geuutamakan adalah peundidikan agama. Peuturi Tuhan nyang nyan paleng utama, sabab nyan nyang neuyue lé Allah. Utlubul ilma faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. Tuntut iéleumé wajéb bagi tieb ureuëng Islam inong ngon agam. Ilmu peue nyang wajéb nyan, syedara? Teuntée ilmu agama, bukan ilmu meunari, bukan ilmu maén bola, ilmu peuhkém. Peuhkém. Ilmu bahasa nyoe bahasa jih, lheueh nyoe lheueh jih, nyang peulazat tanyoe deungon donya. Meuseuna ureuëng chik nyang peuturot donya keu aneuëk tanpa paduli akhirat, nyan biet-biet rugoe. Rasa salah muphom geutakheun. Sabab sayang bukan dibina ateueh sayang Allah. Kaum muslimin ban bandum nyang mubahgia. Allah sayang geutanyoe, keubajikan nyang tanyoe peubuet bukan keu laba Allah, dan Allah han rugoe di saat tanyoe han tatem ibadah. Hakikat ban bandum nyan adalah keu geutanyoe. Peue nyang taupaya, nyan nyang neubalah. Maka hendaklah tagaséh meugaséh ateueh dasar keuridaan Allah. Seumoga neubalah deungon syeuruga. Amin. Lôn rasa 'oh noe keu mantong nyang jeuet lôn sampaikan. Kureueng dan leubeh lôn lakée meu'ah, neumaklum lôn umu mantong udeb. Mantong geuharôh beubeuna. Meunyoe na laba lôn nyang beufaedah, neucok bacut sapeue. Nyang hana meufaedah, neukeubah bak tapuwoe. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.